Carwyn Jones, Prif Cymru, a Llywydd y Dydd yn Eisteddfod yr Urdd yn y man Pen-y-bont yr Ogwr. Beth yw eich neges chi heddi i eisteddfodwyr y maes? Wel, gros y mawr i chi gyd i Sir Pen-y-bont. Drythan wnaethon ni groesawu'r eisteddfod, oedd yn 79, eisteddfod tir iarll yn maes deg. Oedd yn eisteddfod genedlaethol ar y safle hyn yn 98. Ond mae'n bleser i groesawu siwr gymaint o bobl o bob cornel o Gymru, ac wrth gwrs i weld gwyl Gymraeg yn cael ei gynnal yn yr ardal hyn, lle weithiau mae wedi bod yn anodd i greu momentum tuag at y Gymraeg yn y gorffennol. Dwi'n credu bod gael yr Eisteddfod wedi gwneud gwahaniaeth? Mae'n, achos fi'n cofio 98, nath yr Eisteddfod genedlaethol newid agwedd bobl i'r iaith Gymraeg yn yr ardal, a mae'r un peth yn digwydd nawr. Mae bobl yn gweld newid bobl ifanc yn yr ardal hyn. Dyw'r iaith ddim yn iaith gymunedol fan hyn. Mae yna fwy o'r plant sydd yn yr ysgolion Cymraeg, dyn ddim yn dod o unrhyw fath o gefndir Cymraeg. Holl bwysig i nhw felly i weld bywoliaeth yr iaith tu fas y dosbarth, a gweld pa weithgareddau sydd ar gael, y ffordd mae'r iaith yn cael ei ddefnyddio, a mae hwnna'n meddwl bydd mwy o hyder yn nhw i ddefnyddio'r iaith tu fas i'r maes traddodiadol, ac i nhw, wrth gwrs, yr ysgol yw hwnna.